Bienvenido, bienvenida. Si estás aquí, es probable que experimentes bruxismo o tensión mandibular. Iniciaremos la tercera sesión de un protocolo orientado a reducir la actividad involuntaria de los músculos de la mandíbula y favorecer la relajación profunda de toda la zona orofacial. El tratamiento debe seguirse durante al menos 4 semanas. Primera semana utiliza las 7 sesiones preparadas. Segunda semana, vuelve a repetir de la primera a la quinta sesión. Tercera y cuarta, haz 4 sesiones a tu elección. Se recomienda una valoración por un profesional de odontología o fisioterapia especializada para identificar la causa del bruxismo y, si es necesario, complementar este programa con tratamiento clínico. Durante las sesiones, evita tener alimentos, chicles u objetos en la boca y no realices el ejercicio mientras conduzcas. Comenzamos con la tercera sesión. Colócate en una postura que te permita descansar plenamente. No necesitas buscar una posición perfecta. Solo una en la que el cuerpo pueda entregarse por completo. Permite que el peso se distribuya de forma natural. Sin ajustar nada todavía. Deja que los ojos se cierren suavemente. Como si bajaran por sí solos. Siente como el cuerpo empieza a reconocer que este es un espacio seguro. Un espacio para soltar. Para descansar. Para detenerse. Lleva ahora tu atención a la respiración.
Observa el aire entrar y salir, sin cambiar su ritmo. Solo sintiendo el movimiento. El vaivén. La continuidad suave que te acompaña. Imagina que cada exhalación limpia un poco de tensión. Como si abriera espacio. Como si deshiciera un nudo interno. Permite que el abdomen se mueva con libertad. Como si respirara sin esfuerzo. Por sí mismo. Dirige tu atención lentamente hacia lo alto de la cabeza. Como si te acercaras a ese espacio con una luz tenue. Imagina una sensación tibia descendiendo. Una suavidad que se desplaza con paciencia. Ablandando todo lo que toca. Permite que el cuero cabelludo se afloje. Que los músculos que nunca notas también se relajen. Como si cada célula recibiera un permiso silencioso para descansar. No necesitas hacer nada. Solo permitir. Siente como la frente se vuelve más amplia. Más lisa. Como una superficie tranquila sobre un lago en calma. Permite que el centro de la frente se abra un poco. Como si dejara escapar tensión antigua. Sin prisa.
sin ruido. Dirige tu atención al espacio entre las cejas. Siente cómo se suaviza. Cómo se abandona a la quietud. Como si al exhalar se deshiciera cualquier gesto retenido. Cualquier esfuerzo habitual. Lleva ahora la atención a los ojos. Siente su peso. Como si cayeran un poco más hacia su interior. Permite que descansen profundamente. Que se entreguen al soporte interno. Como si flotaran en un agua tibia. Observa cómo se relaja también todo lo que los rodea. Los párpados. La zona superior. La zona inferior. Deja que cada exhalación sea un pequeño soltarse. Un pequeño caer. Lleva ahora la atención a las mejillas. Siente cómo se ablandan. Como si se derritieran lentamente. Como cera bajo una luz suave. Permite que la gravedad las guíe hacia abajo. Ligeras. Suaves. Rendidas. Dirige la atención hacia los labios.
Permite que descansen sin intención. Sin forma. Sin presión. Siente cómo esa zona se vuelve más blanda. Más tranquila. Más natural. Lleva ahora tu atención hacia la lengua. Siente su peso. Deja que se acomode en la parte baja de la boca. Como si encontrara un lugar perfecto para descansar. Permite que toda la cavidad interna se vuelva amplia. Silenciosa. Suave. Dirige la atención hacia la mandíbula. No trates de modificarla. Solo obsérvala. Como si la miraras desde adentro. Siente cómo empieza a aflojarse. Cómo se libera. Cómo deja ir tensiones que quizá ya no recordabas. Permite que caiga un poco. Solo lo necesario. Deja que las articulaciones se vuelvan más livianas. Más libres. Como si finalmente encontraran un estado natural de descanso. Lleva tu atención a la zona que conecta la cabeza con el cuello. Siente ese punto. Esa transición. Como si hubiera espacio para respirar ahí también.
como si una sensación de apertura empezara a nacer. Dirige tu atención a la parte posterior del cuello. Imagina que se derrite. Que se alarga. Que se vuelve cálida y blanda. Siente como el peso de la cabeza encuentra su soporte sin esfuerzo. Como si el cuello solo acompañara. Sin cargar. Lleva la atención a los lados del cuello. Permite que se suavicen. Que se vuelvan fluidos. Como si perdieran la rigidez habitual. Siente como la piel, los músculos, las capas profundas, todo se entrega a esta relajación. Imagina ahora que la cabeza y el cuello quedan suspendidos en un estado de ingravidez. Como si flotaran. Como si no tuvieras que sostener nada. Como si el peso desapareciera por completo. Deja que esta ligereza se vuelva más real con cada exhalación. Como si te adentraras en un silencio profundo. En una quietud que no necesita explicación. Lleva la atención al interior de tu mente. Sin intervenir. Sin dirigir. Solo observando. Permite que los pensamientos aparezcan y se vayan. Como nubes que cruzan un cielo amplio. Sin dejar marca.
Siente como el interior de la cabeza se vuelve espacioso. Como si pudiera contener silencio. Como si se expandiera hacia adentro. Dando lugar a más calma. Más ligereza interna. Ahora imagina que esta tranquilidad empieza a extenderse más allá. Como una suave ola que sale desde la cabeza y el cuello. Expandiéndose unos centímetros alrededor. Como un halo de quietud. Que envuelve. Protege. Acompaña. Percibe cómo el entorno también colabora. Como si el espacio donde te encuentras se volviera más amable. Más suave. Como si te sostuvieras sin pedir nada a cambio. Simplemente acogiendo tu descanso. Lleva la atención nuevamente a la respiración. Siente cómo une la cabeza. El cuello. Y el resto del cuerpo. Como si todo se moviera en un mismo ritmo. Un solo flujo. Un solo gesto. Con cada inhalación sientes la conexión. Con cada exhalación sientes la liberación. Deja que cualquier tensión residual descienda. Que se desprenda. Que se diluya. Permanece en esta quietud profunda.
sin esfuerzo. Sin intención. Solo siendo. Permitiendo. Descansando. Habita este silencio interno. Respira en él. Déjate sostener por él. Permanece unos instantes más en esta calma total. Sintiendo que no hay nada que cambiar. Nada que lograr. Solo estar aquí. Y ahora, de manera muy suave, comienza el regreso. Lleva una parte de tu atención a la respiración. Siente el cuerpo en el espacio. Siente el contacto. La temperatura. La solidez que te sostiene. Permite que pequeños movimientos aparezcan. Quizás en los dedos. En los pies. En los labios. Movimientos lentos. Naturales. Sin romper la calma. Respira un poco más profundo. Como si trajeras claridad. Como si la luz volviera lentamente. Sin prisa. Y cuando lo sientas natural, abre los ojos. Muy despacio. Como si despertaras dentro de la tranquilidad.
sin soltarla. Trayendo contigo este estado. Esta suavidad. Esta quietud. Quédate aquí un momento. Notando cómo se siente volver. Sin alejarte de la calma que has cultivado. Si te ha gustado esta sesión, puedes ayudarme con tu suscripción al canal. Así conseguirás sanar junto a toda la comunidad. Así tendrás el poder de mantenerme aquí, junto a ti. Ahora disfruta de tu melodía. Descansa.